boxy bisa keren. Luxio buat keluarga dan usaha. Mesin 1.5L, DOHC, 2 VTI halus, e-treat, bandel. Muatan penuh, tetap ringan buat dalam kota atau luar kota ringan. Kabin lega, posisi duduk tegak, pintu geser, keluar masuk gampang, cocok buat keluarga. Dipakai harian, antar barang, atau road trip santai. Luxio hemat, perawatan murah, desain sederhana and handling standar, tinggal modif. Roda premium, LED, spoiler, cat 2 warna. Luxio, fungsional, awet, tetap gaya.